Asei Chung and Chungs Television zaucna bammei guay khang, nanu bu tuang zaeng luna padeih pinei tuang, kabisumei cham The Tamenglong Times akhatni The People's Chronicle tuang headlines pa ndauhlou ni. Reymei khou kumna helouna bam e, Manipur khou President's Rule, PR, loumei hei asei luan ruina luan luna akhat tangmei di the. India khou hei kawmei record di the twna cham khou helou e. Veteran politician Okram Joy ruina Manipur State Assembly hei suspended animation khou bam khwan sini, Manipur Legislative Assembly tuang Speaker hei thu kalunlungc kum bam puni de twna sa kan the. Ningthouda Chandon Pukpimei, Ningthoujam Bema Leima katingkum chuina tachatmeipui hei nanu bu tuang zaeng chaku nei tei ruina kabam thay makna maan kan the. Dawla nei tei CRPF jawan akhat hei katuang colleague gaanv kanei ta swluai la kan the. Gaanv tachat ruina kabiu bam e kumlana karana swluai dat kan e. Mi hei CRPF camp Lamsang khou dawla nei zimang khwang tachatna minute chui zaeng khou pat kan tuang e. Militants guay ruina fake documents sinlana activated SIM cards liuna bammei tuang cham chulou tina Imphal East, Imphal West kabam ganvsa khou dawla nei tei raids tat kei kan the. Save Panchayat, Save Democracy twmei latdyn bang khou tingmik akhat tuang open discussion Press Club, Imphal khou dawla nei tat kei kan the. The Manipur Home Guard Employees Welfare Association ruina state government ti hei kaniw tuang dearness allowance tei 39% increase lou o twna demand sw kan the. Centenary Celebration Committee Zeliangrong Union ruina guang nimei nanu bu tuang zaeng chuina tachat Friday nung Sangaiprou Kabui Kailong khou Zeliangrong, Assam, Manipur, Nagaland khang swna Commemorate the Past to Inspire the Future twmei theme bang khou Centenary Celebration nailou puni the. Sports tuang cham khou kumna helouna bam e. Luan tamluna tachat tangmei National Games of India Uttarakhand khou tatkeina bammei lungc khou hei dawla nei tei Manipur tuang fencers khatni judo team ruina medal kathumh laalou dat kan the. Overall Manipur hei ataw nganvna medals 55 tang kan the. Khammei swna meic guaymei na pam khou tingnei lam pa ndauh ra dat ne. Changmei 25 degree to 5 degree Celsius, tingriu nimei ruina 0.0 mm, puanriu nimei ruina 6 kilometer per hour. Asei tuang kabisumei cham thu khou ruina ngalou the, zauclouna bammei guay ta thank you the.